Kwrak naikolmungni bisingtwi salka Tripura ni Lok Sabha chongmari wngkha. Phasalni phungni simi horni dam 4 jora voters rok line o bachawi vote riwi tongmani mangpili nugwi mankha. Korbuk Bidhan Sabha Mukhachori village amchaini voters rok rung kawi vote rina phaikha. Sorkarni raidano rwgwi sarikni dam 4 jora vote rinani kok tongmani. Phiyaba dam 4 ni yagulo bo kwbangma vote center o voters rokni line romwi tongmani mangpili nugwi mankha. Salka Tripura o bebagwi vote rijakha 80.32 percentage. Hakotorni kubuni hasteni sai jotoni sai kwbang kuk vote rimani mari nukjakha Tripura hasteo. Phasalni phungni simino joto vote center o line romwi vote rimani mangpili nugwi mankha. A salo vote rikha hasteni malmata tangpetani montri Sudhangshu Das, Santona Chakma, Bikash Debbarma, Animesh Debbarma, Shukla Charan Noatia, Tinku Rai, Tripura Bidhan Sabha ni Speaker Biswabandhu Sen, Bidhan Sabha ni Hojakphang Kalyani Saha Rai, haste kebengnai bodolni ojama Jitendra Chaudhary, Salka Tripura o BJP ni wngwi batainai Kriti Singh Debbarma tei Salka Tripura o INDIA ni wngwi batainai Rajendra Reang. Vote paimani yagulo Salthang Tripura ni hangkhor naikolnaini tangnogo kaisa kokthum panda khlaiwi saklaikha Chief Electoral Officer Puneet Agarwal. A salo bo saka, jotoni chubachu baino tongkwchangni bisingtwi chongmari kaham khe wngkha. Salthang Tripura tei Salka Tripura bono tongkwchangni bisingtwi chongmari wngmani bagwi hasteni lukurokno kha kaham yapharkha Chief Electoral Officer Puneet Agarwal. आज त्रिपुरा 2 east parliamentary constituency का चुनाव हुआ। उसका आज दिन भर में बहुत ही शांतिपूर्ण ढंग से लोग आए, मतदाता आए और अभी तक जो 8 बजे तक का हमारा पोल परसेंटेज है, 80.32 total voter turnout 2 Tripura ईस्ट के पोलिंग में आया है और पूरे दिन भर बहुत ही शांतिपूर्ण ढंग से ये मतदान हुआ। कंप्लेंट भी काफ़ी कम थी, जो भी हुई थी उनको हमने साथ ही साथ इंक्वायर किया और उसके ऊपर जो भी उचित कार्रवाई लेनी थी की गई। तो इसके लिए मैं सबसे पहले सभी मतदाताओं को धन्यवाद दूंगा कि वो बिना किसी भय के अपने घर से निकल के अपने मतदान केंद्र तक गए और उन्होंने ये अपना मतदान दिया। त्रिपुरा 1 वेस्ट का जब चुनाव हुआ था 19 अप्रैल को, तब भी शांतिपूर्ण ढंग से चुनाव हुए थे। आज भी उसी प्रक्रिया को जारी रखते हुए 2 ईस्ट के जो मतदाता थे वो अपने पोलिंग स्टेशन में आए। टोटल इसमें 1664 पोलिंग स्टेशन थे, छः डिस्ट्रिक्ट में, उन सभी में अच्छी संख्या में लोग आए और उनका चुनाव हुआ। तो मैं उनको दोबारा धन्यवाद देता हूँ कि उन्होंने इस चुनाव प्रक्रिया को सफल बनाया। साथ ही साथ मैं जो पॉलिटिकल पार्टीज हैं, कैंडिडेट्स हैं, उनको भी, उन्होंने जो इस चुनाव को क्रियान्वयन में हमारा को सहयोग दिया, उनको धन्यवाद देता हूँ। आप सभी मीडिया लोगों का, आप लोगों ने भी समय समय पर जो इलेक्शन प्रोसेस है उसके बारे में मतदाताओं को अवगत कराने में, पॉलिटिकल पार्टीज को, कैंडिडेट को बताने में और जो कैंडिडेट्स की तरफ से या मतदाताओं की तरफ से जो उनके सुझाव, उनके कोई प्रश्न, उनके जो कुछ कंप्लेंट्स है, उनको भी हम तक पहुंचाने में सहायता की, तो उसके लिए भी मैं आप सबको धन्यवाद देता हूं। और ये पूरी प्रक्रिया जो 16 मार्च को आरंभ हुई थी इलेक्शन कमीशन के चुनाव की अनाउंसमेंट के साथ, उसमें जो पोलिंग प्रोसेस है हमारी, पोल जो दो फेज में होना था, फेज 1, फेज 2, उसको हम लोगों ने काफ़ी सुचारू रूप से कंप्लीट किया है। Tripura hasteni 2024 bisini Lok Sabha chongmari kaham kwrwngni bisingtwino wngkha. Phainai 4 June ni salmario hasteni 20 counting center o vote lekhajaknai, a salono result saklaijaknai. Bureau Report, Kok Khorang.